Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na tāvana, māuruuru paʻi i tō tāua fārereiraʻa i te hora nei, ʻua tupu iho nei teie ʻōroʻa nō te 41raʻa te matahiti i teie ʻau faʻehau nā te mau feiā tupu e auahi, e aha te tahi mau manaʻo mātāmua roa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai? ʻAita, e manaʻo ʻoaʻoa nā mua roa, nō te mea tano hoʻi i tae i te fāito matahiti ʻia haʻamanaʻohia teie roaraʻa matahiti 41, mea rahi terā, e te haʻamauraʻahia mai teie pū tā tātou tupu e auahi. E manaʻo ʻoaʻoa, e haʻamanaʻoraʻa atoʻa tō tātou mau feiā paʻari, ʻo tei hiʻa atu, e maoti rā rātou i mau mai ai teie faʻanahoraʻa tātou, e maitaʻi nō te huiraʻatira. Haʻamanaʻo ia tātou, teie ʻōpuaraʻa i haʻamauhia e tō tātou tāvana tahito ia Jacquot. ʻOia, ʻo i haʻamau mai i te matahiti 1978 i teie faʻanahoraʻa. ʻAuaʻa maoti te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i raro aʻe i tāna faʻanahoraʻa i mau mai ai teie ʻohipa. Tāʻu ia hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi. E nā reira atoʻa tō tātou tāvana i iho nei, ʻo tāvana Roni, ʻo tei amo atoʻa mai i muri iho mai i teie mau tōroʻa nō te haʻapūairaʻa, haʻapāpūraʻa i teie pū tupu e auahi tā tātou. Tē manaʻo ra ʻoe tāvana mai teie atu te mea, matahiti 2019, e nuʻu atoʻa te mau faʻanahoraʻa e ravehia i roto i teie ʻāua nei? E, ʻoia mau, nō te mea, i roto i te roaraʻa o te tau i mua nei tātou, e nuʻu te tau i mua, e nuʻu atoʻa tō tātou ʻoire i mua. Rave rahi mau ʻōpuaraʻa tei fā mai i mua ia tātou, parau nō tātou i teie mau rahiraʻa hōtēra ʻo tē nehenehe e haʻamauhia mai i tō tātou pae ʻoire nei. Tō tātou rahiraʻa atoʻa ʻoire nei, tō te huiraʻatira tē maraʻa ra i niʻa, piri tātou i te 30 tauatini rahiraʻa huiraʻatira, e manaʻo au i te ārea 10 matahiti i mua nei, e nuʻu atu tātou i niʻa. Nā reira atoʻa te mau fare rarahi tē haʻamauhia nei i teie mau mahana, e tē haere noa atoʻa atu ra te hāmaniraʻa i niʻa i te mouʻa. Pauroa te reira mau faʻanahoraʻa, te taui ra tē nuʻu ra i mua, e tītauhia tātou e haʻamaitaʻi i tā tātou mau mauhaʻa. Faʻaineine maitaʻi tō tātou mau feiā rave ʻohipa tupu e auahi. ʻIa nehenehe tātou e amo i tā tātou hopoiʻa i teie mau mahana i mua nei. Tāvana, tē vai atoʻa ra te tahi mau pereʻoʻo ʻāpī i ravehia mai i te ʻoire, nō te tauturu faʻahou i tō tātou mau faʻehau tupu e auahi. E, mea nā reira hoʻi, tē vai ra te parau nō te taʻata. Faʻaineine tō tātou mau taʻata, i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa i te tōroʻa, te faʻanavaʻiraʻa i te rahiraʻa o tō tātou mau feiā tupu e auahi nō te mau tau i mua nei, e nā reira atoʻa te mauhaʻa. Tītauhia te mau mauhaʻa e tano i teie tau, ʻo tātou ʻāpoʻoraʻa ʻoire ia i māʻiti mai i te mau tāpura haʻamāuʻaraʻa nō te hoʻoraʻa mai i teie mau pereʻoʻo ʻāpī ānei, nō te mono i teie mau pereʻoʻo tahito tā tātou, ʻia nehenehe i tō tātou mau feiā tupu e auahi e rave maitaʻi i tā rātou tuhaʻa. Tē haere atu ra te tahi mau faʻehau tupu e auahi i roto i tā rātou mau faʻatuhaʻaraʻa, tē vai atoʻa ra rā te tahi mau taureʻareʻa ʻo tei ʻoaʻoa atoʻa i te haere atoʻa ra i roto i teie tōroʻa nei. Mai te reira hoʻi, e ʻauaʻa maoti tē vai ra tā tātou tuhaʻa nō te faʻaineineraʻa i te mau feiā tupu e auahi ʻāpī paʻi ia, jeunes sapeurs pompiers volontaires. ʻO tē nehenehe e riro mai, e mono mai i te tahi mau pereʻoʻo o tē haere atu i roto i te faʻatuhaʻaraʻa. E, i roto i teie mau mahana, ʻua piahia, tē hinaʻarohia ra e te hepu mai e piti nā feiā tupu e auahi, e i teie mau tau i mua, e te hepu faʻahou ā tātou nō te faʻanavaʻiraʻa i tā tātou mau taʻata tupu e auahi. Poroʻi rā hopeʻa nō tō tātou huiraʻatira. ʻAita, poroʻi tō tātou huiraʻatira, tē ʻite mai ra ia tātou, te mau ʻōpuaraʻa e ravehia ra e te ʻoire, e nā reira atoʻa teie mau feiā tupu e auahi tā tātou. Te tahi taime e ʻiri ia tātou, nō te mea manaʻo tātou mea taere te faʻanahoraʻa, ʻua ʻite rā tātou, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa o te ʻohipa. Nehenehe rā tātou te huiraʻatira e tiʻaturi mai, teie mau feiā tā tātou, feiā tupu e auahi, nō te rave ra i tā rātou ʻohipa, nā roto i te faʻatureraʻa. Nō reira, manaʻo hopeʻa i tō tātou ʻoire, nā tātou rā e tauturu mai i teie atoʻa mau feiā tupu e auahi tō tātou, nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou i te amo i tā rātou hopoiʻa nō tātou. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.